La 17 Socheng Dhenta constituency angkang Angjokpani Police Station kaparlo along Harlunglangso along Institute of Homeo Health Science and Education Ayush Foundation NGO pen patirpi ponsi thengpi arong ke padopon. Lapen training on food processing value addition pamanpon. Bangso training mate seke kepadopon along Doctor Bidya Sing Bey pen jali ponsi Demonstration Officer Agriculture Department pen Raju Deka, Probin Bey, Kul Bahadur Thapa alanglitumsi seke piponsi kadokave bang 25 arat aphan certificate setame pi pajirpon. Laso along alohi aman pen kachetongdun mate kachophapon Angjokpani Police Station pen second OC alangli chetongdunsi ingsamjin pen bangso training kipi mate seke kipi pachunpon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.